Langpher Rongphar SGB Association a-president. Neli pudam abangke lapu helo. Neli kedamtang la non longri asar Joyram Enghi aphan birthday aphrang, 18 aphrang, tarik ke neli ning chipu. Joyram Enghi abang neli along, neli Hamren pen habe banghini chevan, Rongpi habe, Ronghang habe. Banghini habe chevansi neli along, neli hem vanglo, ani gangsam, baji throksi amung vanglo. Hor abong, hor athe chevanlo. Si laso hor abong neliphan nangman ko. Mane neli arjulo. Nangtum pen tovar ni. Kopi akam ni, kopi alam do ma, pini alam do ma, pini choarju. Choarju pen alangtum neliphan nangthaklo. De nelitum ke pu Hamren pensi vang. Pen dak nangli rong lo, nangli mekar lo. Joyram Enghi aphan nelitum hima asar, bophong asar, pute itum pen nelitum chingvai-et chingsai-etsi, la Joyram Enghi aphan ke longri asar kejong-iklo. Nangli ahin pen pini ason do ma? Masi neli dak pudunlo, neli dak susu pudunlo. Neli nangtum ahok lo tema. Nangtum la longri asar, bophong asar pen cherangpet, nangtum chingvaipet pen Joyram Enghi aphan longri asar ke bangji, apu piji, apu piji. Bang nangtum chingvai do. Tame neli dak bang na, neli nuet bang, neli nuet, neli ahin pen ke nangkedon tong thela. Athema dak ta longri longpat do, moja do, bikhoi do, Chinthong do, Ronghang do. Arong asar do, arong asar do, gaonbura do, ariso do, minso do, sarpi do, sarpo do. Lahai gutei la Langpher angkang tame. De neli Lumbajong angkang an aphan paphodamde, la Langpher angkang kedo-an alongri asar, mate kesam asar, pen rong asar aphan nangli chephara, chephara, chingvai lintha, chingvai-et pen le alam nangchedondun pulo tangte, neli along ke thang alam ave. Ako rong mekar isi aphan, mekar aphan tame, neli pangri thek, pangdon thek, neli pare thek, pheleng thek. Anta neli chechakdunlo. Ta lasi alangtum neliphan nangpukanglo, to tangte. Mo animation nang nelitum vangthuji. Pen laso abangke chingvai padona. Pensi dambom dambom nithom nipho throk aphi ako chevangthulo, la Joyram Enghi abang. Joyram Enghi abang chevangthulilo. Pulo neli ke, neliphan ke nang-o-edetlo. Nangjongbo-edetlo apot, neli ke jongjedetlo. Longri asar aman ke neli dengvekpo, dengnangvekpo. Ko nangli rong ma, nelitum la rong isi atum le nangli le chepador-et ta chok tang. Hela ke neli un-e. Athema neli ke dak Langpher angkang kedo mekar, amekar punon, alongri asar punon, achom asar punon, atum atam ke neli arthang un-e. Mo ke nephansi kechokche nangchimpo, nephansi kechokche nangjongpo, neli si, utei ta neli si chepar pu nang-et. O lahai atam avan abangke neli arvar un-e. O labangke neli nangchedonde. Longri longpat moja bikhoi Chinthong Ronghang chepha-et tha. Lapen le chingki nang, lapen le chingvai nang. Lapen damthujui. Pen ako anisi vangthu, alangli bang vangthulo. Alangtum milim ko bang athong vanglo, vangthu. Laso alam nangpulo neli tarik isi isi chepachijelo. Nangli mekar nangpangrup. Mekar nangpangrup, nangpangrup. Mekar nangpangrup. Jakong horang nangkara aphan ke neli mekar nangpangrup. Ta nangchetong ni, nangchingrum ni, nangchingrum de lake neli chinine. Neli pherangke hangpo, pherangke aphan mekar paterpo, pa vangtum vangpo, vangtum vangpo, la bang nephan adus nangpi ni. Athema neli ahin bagi nangchedondunde pu tangte le apot, mekar nangchedondunde la. Vansi neli alangphan neli than pachinine. Pen ak, to jo ne, si neli ke mekar papaterlo, mekar vanglo, mekar chingrumlo. Bang throksi nerkep la ta rong isi, don sari kuri, don sari kuri amekar ke bang suri kuri sari kuri donai ma didi. Bang suri kari kuri ari ta mai bang phokep donai ma didi. Bang phokep tha athai ta matu bang throksi nerkep. Halaso arni chingvai lin lo. Laso arni ta neli un an neli pulang. Nangli ke longri asar aman dengpo. Nangli ke osomar ta chercher charchar bala. Nangli phi kedam abang ave, nangli phrang kedam abang ave, nangli phi kanghong abang ave, nangli klempi abang ave, nangli dampi abang ave. Nangli longle phelang le kedo pule nangli kedo ta kali. Nangli phong longle phelang ahut ta, nangli son son pen nangli longle phelang ta nangli padoi lap. Pen nangli, nat pen ma nangli kereng. Por hai abang ke nangli mathari no, ar-i no, chevoi dam phang. Ne aman deng un-e, arpu deng un-e pura, chethan nam dan. Anda neli pu parelo. Ta neli nang patoi te. Masi neli ton, la nangli klemji pu apot klem tame, ta neli nangchedon un-e. Nangli hem pen chekoi non. Neli hem pen chekoi non lo lake. Edon avelo pangkai. Neli hem ke pu athak lo, pu aber athu. Neli hem pen chekoi non, chekoi non lo. Ta ajo ta ba neli along, mesen arni ta neli along nangchingvai ave, ajo ta me vang ave, adap ta me vang ave. Si lason, tongsul kot masi nangtum rup rup dei pu vang lasonsi klemsi. Masi neli abang ke lapu ta de, pudun dak lo, neli ke, lake, nangjedon un-e lake. Lasi neli ke, mohet nelitum chingvai tame, la non, Karbi la Aron Barim amei mohet nelitum asap sobe, along sobe tame kachingvai pado. Laso along ta neli alangtum aphan, ake hoi atum aphan neli choningri lo je, laso abang ke, prapjin pen alangliphan so ji arip ra, la non la longri asar atum ke aman ke, aman abang ke alangliphan pachevoi nangji, padam nangji pusi neli alangtum aphan kachoningri, neli la an. Te nangli halaso ajai mek arni nangli chetongdun-ik ma? Chetongdun-ik. Ta pusitame nangli along vang. Vangthu. Vang ta vangthu, ako neli ke chetongdun-ik. Lapu convener ke hai pen nangli chetong, nangchepaklangji ne. Kardom, kadokave aphanta. Neli ke convener pu Aron Barim Armu Chingrum Amei convener pu kali. Dak Recho Hidi ahavar ke Rong Barim ke keban nai arong, itum arong lo, nangkeseng cheng arong lo. Itum phusar thomkep nangkeseng lo dak. Lapen pu rong asar Semingti arong, Timikhola pu ta pu, Harvonti pu ta pu, laso arong ke nelitum ke chekoi not lo. Nelitum ke arong chetai chom lo. Hapu ke nelitum Lokhon Terang alangli ke sorkari gaonbura lo, rong asar asupu lo. Lasi pini dak Aron Barim Amei, Langpher Aron Barim Chingrum Amei dolo. Lasi neli ke hala Recho Hidi Sare Terang arong amekar, Bor Gaonbura ahemtun amonit, Rong Barim amonit pusi neli ke dak Langpher pen election nangketoi tanglo, lasi laso pensi nangchetongdun. Nangchetongdun adim abang lahelo, nelitum ta dak Aron Barim ke nelitum ta klembom. Aron Barim reng nangji pu ke nelitum ta kadokave ta klembom. Lapen Aron Barim reng nangji pule si karkli aphan det kali, jutang jubat nim rokom kadokave lahai phusar angthun pen pangrumpetsi, kethe jutang kereng jutang lahai aphar aphar lahai pangrum-etsi Aron Barim pu. Lasi nelitum dak rong, nelitum arong asar Dhonsing Terang neliphan phone nanglolo, arnisi son son dak longri asar chebak pu nang arjudun long ma pu nephan arjulo. Ne arjudun longle, ta ne non nangphrang jongsi ne a-video ke theklong lang. Amatsi pu alang la Hemari Bey lo, alangli ke dak Aron Barim Chingrum Amei Langpher ahavar a-president lo. Ta rong asar, ta rong asar. Alangli pen chingkilo, ne ta jat ta chinidunde tiko nangparjuje. Amatsi ne ako arjuthulo, ante dak itum aphrang Hima asar pen dak, Lumjong Lumje Hima asar pen dak longri asar kepek tang do. Te alangphan hang ma pu, ala ta chini-unde. Pulote ladak laso longri asar dak nangke-ichot, non pu alangli rong asar ta pulo, alangli ta amekar lo. Ahirjume ta pidunde, chetong na chetongdunde, ako alang ta kroikre, kroikre adim ke alangli methang alam kali. Alangli rong along, pini non her oso aphan longri asar pidetpo alam kali. Alam abangke dak longri asar chui pulote inut alongri ke lake rong throksi nerkep ahemphu lo ke. Lasi laso amonit abang kadokave aphan kali pusita la long rong throksi arong asar aphan ke alang aho vang cho-envek nangji, chekroidunvek nangji. Non abangke mohet alangli keningje asonsi komane alangphan chonoi pulo, alangli ta longri asar cholote, ne ta pini ason dopo pulo. Arnisi ke longri asar puhu kephung tang ta Langpher arecho lo. Langpher arecho chui pulote laso arecho along arong Langpher along kadokave rong 300 do. Rong 300 arong asar atum chetong unvek nangji. Lapen dak rong 300 abang ke kalanglo. Dak hima asar dak karjap tanglo. Rubi Sing Terang hima asar karjap tanglo. Lapen ako alangli ke arnisi Aron Barim Chingrum Amei along ta hima asar pu hadak Ronghang Rongbong alindok pen ta Chief Minister, CEM atum pen ta durap chom ahima asar lo. Lapen hala hima asar dovek nangji ladak la Lumjong Lumji along jongsi alangphan puhu chiphungji puta alangli dovek nangji. Lake customary aron jongsi klemji pulote customary aron ateng pen kroi pame nangji, athe customary aron ke non ke Bharat kachari alo alongsi kilut tanglo. Aron kopima pu hadak kisik tanglo, laso arong ke la non rong asar atum an ke kroi pamelo. Lasi halaso aron ateng pen kali pulote lake ne jongjong rong asar kalidet sitame ne dak kroi thekthelo. Lapen nanglitum la non reporter atum angbong an sitame nanglitum neutral si maintain nangji. Puvoiphit seta nanglitum ta Aron Barim pulote halaso aron karkan pulote lake nanglitum ta kroi nu dagi. Labang aho alam tok nangkok. Lasi neli pupe dak lindok nangdundet, lindok chokche pu nangpupe, habe pinpo nangdundet chokche pupe. Alihi apot chophamelo. Lapen ako dak Sakhi Barim lo, ajalo Hima Barim aphan ha Hawaipur pen hangdet. Seta netum Langpher asor ke alang hima asar puke netum ke jok kachinine ke. Lasi la puhu kelok chiphung chot amat hima asar lo dei neke pu abang ke chinine. Chinine kadokave ta, chini ma nangtum. Chinine. Chinine. Apotsi hima asar chini te rat det along alang hima kikhi pu abang, alang longri chipuri bar maithai along karjap, arjap dong mati ke, lake ne hima asar lo pu kadokave chinine dei. Longri chipuri nang lake. Ahok la Langtuk Terang ke hima asar non Hawaipur do ke lake nemu lo. Itum isi Terang. Seta ne alangphan alang nele kehoi kali dak Langpher ke. Lumbajong ke nele akehoi kali, pu Chomnaparai ta nele akehoi kali ne dak. Mo pen nangtum pulo chief convener. Ne chief convener isi amei a convener chot neli kadokave hemphu kali, Karbi Anglong hemphu kali. Apotsi dak Langpher arat aning ke-oi lahenlo dak don 300, rong 300 arong asar atum inut ta chetongde pulote lake chetherak meme alam. Inut aphan ta choparju damde dak rong asar amei do dak, a-office do, a-committee do, parju damde, chinidunde pute lake chetherak meme alam lo lapen langplot alam. Lasi mohet pen ta pu sorkari gaonbura ta alang president lang, lapen ako pu rong asar amei ta president lang, Aron Barim Chingrum Amei ta alangsi president lang. Pute la komatne dak aning kehang pen nangklem thapthap, nangklem pruprui pu abang ke Langpher arat atum le kachechak chechakji kali, along kaprek kachechak chelo ke. Athe hala dak sabek atum ha langplot pen ke ili padu dak klem un-e klem nangne. Apotsi la pini sabek atum dak Langpher rong asar thibom atum, sorkari gaonbura thibom atumsi aning alam chethanlo. Lapen neli dak nangkangidun ta neta sabek Saret Terang, Rongchaicho arong, Rongbarim, ningkan 150 sose arongsi amekar hoi pensi neta pini karjap. Netum aphan nangparju sor dorde set pulote labang ke kechok chethepiklo. Lasi labang ke kroikre pini dak Aron Barim Amei do bang 100 pini kechetong. Aron Barim, Langpher Aron Barim Chingrum Amei do-an ta jok ta kroikre lapen jo non bang amit sabek arong arong asar mata laso arpu abang ke non mat chevoi nai, sun nai pu alamsi ningje daklo. Pulote netum arong kaprek atum ke pilo pudun lang ke. Athema alangli ke apu alangli arongsi do amekar, kithi kejang keme, heme jangre ke, keboi kesung, keme ahut kehingno kadokave ta alangli alam envek nai. Lasi mohet alangliphan mekar parju thap ta parju ke parju pilo seta, don 70 vet kidun pulote bang 70 vet kidun pulote lake dak masi alam nangkeklang daklo, padu monit ta kroikre. Lasi dak Hima asar do, Rubison Terang do, Rubising Terang do, lapen ako dak Bophong asar do, Teron sangho ma ya. Sarthe Teron do, lapen Longri asar do, labang ke Longsing Kro. Lasi latum aphan pachinine pin pen dak komatne atum vangsi dak longri nangke-e puke lake aron damde pinlo. Hala council pen, India Constitution aron ateng pen ta council along ta halaso ningkan 40 lo laso abang klembom. La sita laso ateng pen nangklemkledet abang lake kadokave, kadokave Karbi ta kroi thekthelo lake. Lasi laso alam abangke Karbi customary chalom alam dokok apot, komane nangchepathek vongvong, konane pen va kopine aseng asong amen irlong ama dak ekanglok pu abangke padu ta kroi thekthelo lake. Dak chot ta kali, neli punon, Borjan punon, puta punon, jok ta kroi thekthelo lake. Lasi laso alam si chepaklanglo, lapen neli ahin pen ta alangli longri asar kikhi pu abang, khiri pupe seta aron chot neli ta muffler vek damji, congratulation vek, congratulation pidamji. Lasi dak aron barim kekroi atum an seta jok seta lake penap pen jongsi chojun choku do pu seta dak kene longri asar kikhi tang do. Apot longri asar kikhi tang aphan si hang dampo, chojun choku along ta, Rongker Rong-op lang ta. Alangliphan jok ari dam abang avelo. Komane aning hang pen ri seta alangli ke hadak ke man don rap pen cheto, dak Langpher apot neli ta dunlang pu seta nangtodun dun an avelo. Halaso aman ke longlelo lake. Anke lake kadokave chekroi sar kalidet. Lasi la-an si neli ta nangliphan nangthan. Kelang selet pu alam ta kali, kehijim pu alam ta kali, aron kali, aron dam limle, lapen chok limle, laso ajoine si kadokave ta ning ke-oi chepaklang pini. Dak achisu-et pu seta pini amei along resolution ke-en dolo, agenda ateng pensi chingvailo, laso ateng si labangke aron kali apotsi alang ke laso abangke padam vek nai, kadokave ta signature chipilo, lasi pini nanglitum press atum aphan nanghang si pachini. Kardom. Twisting pu alam.